Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. 13 азы рацыд 2000 азы августы хӕсты цаутӕй. Ныр 13 азы цӕрӕм сабыр арвы бын. Нӕ республикӕ у хӕдбар, фӕлӕ уый хыгъд бафыстам туджы аргъ. Гуырдзыстоны нӕмгуытӕй фӕмард мингай адӕймӕгтӕ. Ӕгъатырӕй цагътой сабыр цӕрӕг адӕмы. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты уыцы сау бонтӕ. Знаджы амӕттӕгты рухс ном арыны охыл ацы бонты нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Мысӕн мадзӕлтты хайад райсынӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Абхазы республикӕйы делегацийы президент Аслан Бжаняйы сӕргълӕудӕй. Делегациимӕ фембӕлд президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕфсымӕрон Республикӕ Абхазы президент Аслан Бжаняйыл, кӕцы Цхинвалмӕ ӕрцыд августы хӕстыл 13 азы сӕххӕсты охыл мысӕн мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй, цытджын ӕгъдауӕй сӕмбӕлдысты президент администрацийы бӕстыхайы раз. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий йӕ абхазаг коллегӕйы базонгӕ кодта бӕстӕйы ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ закъондӕттынадон хицауиуӕгады къухдариуӕггӕнджытимӕ. Уый фӕстӕ фембӕлды дыууӕ паддзахадты лидертӕн Бибылты Анатолий раарфӕ кодта йӕ абхазаг коллегӕйӕн гуырдзиаг агрессийы райдианыл 13 азы сӕххӕсты сӕраппонд республикӕмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Для народа Республики Южная Осетия это очень трагическая дата. И когда приезжают друзья именно поддержать, именно выразить те слова скорби, которые мы все испытываем, это, конечно, дорого стоит. И за это вам огромное спасибо. Абхазаг Республикӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕн йӕ бон нӕ уыд ацы бон ӕфсымӕрон республикӕмӕ ма ӕрцыдаид, уый. Дыууӕ республикӕты адӕмтӕ рацыдысты иу фӕндагыл ӕмӕ абон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дарддӕр дӕр иумӕ кусын нӕ хӕдбар паддзахадты рӕзты фӕрныгады тыххӕй. Я не мог в этот день, в годовщину этого события, к вам не приехать. Как вы отметили, нас связывают вековые отношения, вековые братские и дружеские отношения. Во многом мы прошли одинаковый путь. И на этом этапе проходим во многом одинаковый путь. Сталкиваемся примерно с одними и теми же проблемами. И вот действовать сообща, координировать свои усилия для достижения справедливых задач и целей, это очень важно. Это соответствует интересам народа и Абхазии, и Южной Осетии. Фембӕлды кӕрон дыууӕ паддзахадты сӕргълӕуджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Коцты Заринӕ, Коцты Рауль, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, Гусарты Тамерлан информацион рауагъд абон. Уый фӕстӕ абхазаг делегацийӕн фембӕлд уыд республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы дзырд цыд августы хӕстон цаутыл, афтӕ ма дывӕрсон ӕмахастыты райрӕзты фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Абхазаг делегациимӕ фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дыууӕварсон ӕмахастыты рӕзты фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Уымӕй дарддӕр ма дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты хсӕн ахастытӕ рахиздзысты бынтон ног ӕмвӕзадмӕ. Вопросы, которые есть для развития наших взаимоотношений, развития в том числе экономического плана, развития в других сферах, в сфере образования, спорта. Все эти вопросы, конечно, требуют продолжения реализации этих наших возможностей, планов. Я думаю, что мы дадим серьезный толчок во всех направлениях. И то взаимодействие, которое у нас есть, оно будет увеличиваться, усиливаться, развиваться, выходить на новый уровень. И я думаю, что это будет способствовать более тесному отношениям между нашими народами, более тесному взаимодействию наших соответствующих министерств, ведомств, где мы найдем еще одно подтверждение наших отношений братских и развитие этих отношений. Дыууӕ министрӕм азы августы трагикон цаутыл дзургӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоныл цы уды зиӕнттӕ ӕрцыд, уыдонӕн баххӕстгӕнӕн нӕй. Ӕмӕ абон къорд ныгуылӕйнаг бӕстӕйы, Уӕрӕсейӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад аивын кӕй домынц, уый у ӕфхӕрды хуызӕн. Никакого понимания ни человеческого, ни морального здесь нет абсолютно. Более того, вместо того, чтобы осудить именно военного преступника Михаила Саакашвили и всю эту клику, которая развязала войну, вместо того, чтобы их осудить, осуждаются действия Российской Федерации, которые были направлены на спасение народа, не человека какого-то отдельного, а целого народа. Очень неприятно и вызывает на самом деле, если откровенно, вызывает отвращение такие заявления по судьбе наших народов. Если бы Российская Федерация оглядывалась на реакцию Запада, принудить Грузию к миру или нет, спасти народы Южной Осетии, Абхазии или нет, если бы Россия оглядывалась, то, конечно бы мы сегодня здесь с вами не сидели, Южной Осетии бы уже давно не было. Но это решение, оно было совершенно правильным, единственным, которое позволило сохранить жизнь народа. Я здесь хочу еще раз выразить высшему руководству Российской Федерации за то решение, которое было принято 13 лет назад по признанию Южной Осетии. Конечно, особую благодарность хочу выразить за те действия, которые позволили сохранить жизнь народу Республики Южная Осетия и, без сомнения, Республики Абхазия. Абхазы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, Гуырдзыстон уал азы фӕстӕ дӕр ницахӕм хатдзӕгтӕ сарӕзта. Дата знаменательная, с одной стороны, трагическая, с другой стороны, она свидетельствует о характере народа, о героизме народа, о тех событиях, которые произошли 13 лет тому назад. Я сожалею о том, что некоторые государственные деятели, в частности руководители Грузии, не сделали никаких выводов. Но как бы у них там своя дорожная карта, мы пойдем своим правильным путем. Мы за то, чтобы был мир, безусловно, и будем отстаивать свои интересы и мир на наших рубежах вместе с Российской Федерацией. А в сентябре 2005 года был подписан договор между Абхазией и Южной Осетией. Кое-что удалось сделать, были непростые времена. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад уӕрӕсейаг фарсӕрдыгӕй банымадимӕ байгом сты ног фадӕттӕ дыууӕ республикӕйӕн, кӕцытӕй Бжанияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы ӕххӕстбӕрцӕй спайда кӕнын. У нас товарооборот, он небольшой, но в этом году он вырос существенным образом с первого полугодия. Надеюсь, что это не какой-то фрагмент, а тенденция устойчивая. Плюс тех вопросов, которые мы с вами обсуждали, мы обязательно должны реализовать. В копилке наших совместных усилий должны быть конкретные дела. Я думаю, что мы так и сделаем. Спасибо за радушный прием. Спасибо за то, что вы всегда по-братски, я не боюсь этого слова, возможно, это не протокольное слово, но я им пользуюсь, расположены к нам. Уый фӕстӕ фембӕлд адарддӕр ӕнӕдзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕй. Коцты Зӕлинӕ, Коцты Рауль, Козайты Азӕмӕт, Бететы Алим, Гусаты Тамерлан, информаци рауагъд Абон. Дыууӕ бӕстӕйы президенттӕ ӕмбырды фӕстӕ рахызтысты прессӕмӕ ӕмӕ журналисттӕн радзырдтой сӕ дарддӕры плӕнттыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг уыдта Талионӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, кӕй бацагайдтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхты ахсджиаг проблемӕты: экономикӕ, ахуырад, спорт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Афтӕ ма Абхазы Республикӕйы санаторий Осетияйы фӕстӕмӕ скусын кӕныны фӕдыл дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстыл лӕмбынӕг куы бакусой, уӕд хорз фадат уыдзӕн не мбӕстӕгтӕн санаторийы се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мы думаем, что было бы неплохо, если бы мы проработали этот вопрос и была бы возможность, допустим, детям Южной Осетии, да и населению Южной Осетии иметь возможность поехать в Абхазию, именно в санаторий Осетия, для того, чтобы провести каникулы, отпуск и получить такую возможность отдохнуть и, как говорят, поправить здоровье. Вот. Это в стадии проработки, это очень интересное направление, это подчеркивает и Аслан Георгиевич. Делились опытом по финансовой составляющей, по налоговой составляющей, обменивались вот этими вопросами, как это делается в Абхазии, как это делается в Южной Осетии. Обсуждали, насколько та или иная система правильнее, выгоднее, необходимее. Обсуждали вопросы проведения совместных мероприятий между нашими структурами, допустим, тот же МЧС. У нас была практика ранее проведения совместных учений. Обсуждали вопрос, может быть, проработать вопрос, сразу же у нас подписан соглашение о военном сотрудничестве, то почему бы не провести определенное учение? Тем более соглашение у нас есть, соглашение у нас есть с Российской Федерацией, почему бы не выйти с этой идеей там, проведения там, определенной, допустим, горной подготовки на территории Абхазии или на территории Южной Осетии. То есть я считаю, что наши переговоры, они действительно были насыщены вопросами и возможными решениями этих вопросов. Абхазы Республикӕйы президент Аслан Бжания дӕр загъта, иумиаг фембӕлды рӕстӕджы кӕй ӕркастысты къорд ахсджиаг фарстмӕ, уыдон нымӕцы нӕ бӕстӕты ӕдасдзинады фарстмӕ дӕр. Аслан Бжания ма банысан кодта, махӕн кӕй ис иумиаг проблемӕтӕ ӕмӕ уый тыххӕй иумиаг тыхтӕй кӕй хъуамӕ архайӕм. Мир, к сожалению, не стал более гуманным. Мы сталкиваемся с этим, и нам необходимо делиться опытом и информацией. Это очень важно. И на этот вопрос мы обратили внимание. Далее вопросы взаимодействия в сфере координации внешней политики. Мы на самом деле во многом испытываем схожие проблемы, и единство подходов – это более вероятный шанс решения связанных с этим вопросом. Ну и просто обмен мнениями по текущим вопросам. Внутриполитическая ситуация во многом у нас схожа. Мы испытываем одинаковые проблемы, проблемы, связанные с, скажем так, повышением политической культуры, дискуссии. Вот Анатолий Ильич рассказывал то, с чем он сталкивается. У меня складывалось впечатление, что он говорит об абхазской истории. Просто имена другие, фамилия, а так очень много знакомого. Вот мы и обсуждали, как наиболее эффективно использовать наше взаимодействие для решения вышеобозначенных проблем. Дыууӕ республикӕйы лидертӕ цы фарстытыл ӕруынаффӕ кодтой, уыдоныл дарддӕр куыст цӕудзӕн эффективонӕй ӕмӕ банысангонд проблемӕтӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаггонд цӕудзысты. Оттаты Алена Коцты, Рауль Гусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абхазы делегацийы президент Аслан Бжаниайы сӕргълӕудӕй абон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты ном арынӕн цы мемориал арӕзт ӕрцыд, уый размӕ. Уазджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Абхазы делегаци ма абон бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны национ музей дӕр. Уазджытӕн равдыстой музейы экспонаттӕ ӕмӕ сын радзырдтой нӕ истори ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Бибылты Анатолий ӕмӕ Абхазаг ӕфсымӕрон республикӕйы делегацийы президент Аслан Бжанияйы сӕргълӕудӕй бацыдысты Хуссар Ирыстоны национ музеймӕ. Мы осознаем полностью, что вы и в праздники, и в радостные дни тоже бываете с нами рядом. Поэтому сегодня мы очень, конечно, я как гражданин республики очень благодарен, что вы наши братья и в этих вопросах подтверждаете то, что вы наши братья. Нас сотрясало лихолетие, на прочность испытала жизнь, коварством сдобрила столетие, взрастила в Грузии фашизм. Национ музейы кусӕг Бекъойты Олеся уазджытӕн равдыста музейы экспонаттӕ, радзырдта сын нӕ истори ӕмӕ культурӕйыл. Уазджытӕн фыццаджыдӕр бавдыстой зынгӕ ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы аив куыстытӕ. Братство должен был именно родственник, чтобы избежать кровной мести. Как известно, раньше на Кавказе бытовал обычай кровной мести. Уникалон экспозицион ӕрмӕджытӕ уазджытӕм сӕвзӕрын кодтой ӕгӕрон цымыдис. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ экскурси сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уый уыд балц ирон адӕмы ивгъуыдмӕ. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Мысӕн мадзӕлтты хӕдрайсыны нысанӕн ма нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, се рцыды нысан баст у трагикон цаутыл 2010 азӕй рацыд 13 азы, фӕлӕ уӕддӕр уӕды уӕззау хабӕрттӕ зӕрдӕйӕн стыр рисысты абон дӕр. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, мах ӕфсымӕрон бӕстӕ кӕй не стӕм, фӕлӕ иу адӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ рис дӕр иу кӕй у. Важно очень и для народа Республики Южная Осетия. И лично для меня, что сегодня вы находитесь здесь, находитесь рядом с народом Южной Осетии. Вы прекрасно, как военный человек, знаете всю составляющую, которая была в то время. А Мурат Квасов тогда был сопредседателем СКК. К сожалению, никакие дипломатические воздействия, которые пыталась Россия сделать на президента Грузии, никакие эти воздействия не подействовали, не образумили. И все-таки он решил, конечно же, с молчаливого согласия своих патронов, переступил ту черту, которую, по большому счету, никому нельзя переходить. Напасть на спящий Цхинвал, напасть на спящее государство. Это напоминает и нападение гитлеровской Германии на Советский Союз. Низкий поклон за то, что вы сегодня находитесь здесь. Цӕгат Ирыстон-Аланийы Республикӕйы Сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло загъта, зӕгъгӕ, уый хорз хъуыды кӕны, уӕд Хуссар Ирыстоны цы уӕззау трагикон хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдон. Фӕлӕ нӕ бон ссис знаджы ныхмӕ фӕлӕууын ӕмӕ нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ ирон адӕмы бахъахъхъӕнын. Хорошо помню эти события, я помню, как это все начиналось. И мы с вами все хорошо помним, чем это закончилось для агрессора. Когда принятое президентом Российской Федерации решение защитить мирных людей, защитить граждан от агрессора, от гибели, вот, оно дало свой результат. 8-й год еще раз показал единение всего народа Осетии для того, чтобы дать отпор агрессору. Поэтому я не мог сюда не приехать. Мы с вами на эту тему говорили не раз. Это страница истории не только Осетии, но и страница истории каждого человека, в том числе и ваша, моя и многих других. Для меня эти места, они не посторонние. В 1977 году я участвовал в строительстве Транскавказской автомагистрали. Вот, и бывал в Джаве, бывал вот здесь, в Цхинвале. Вот, и ну, вот, вы вспомнили, в 2008 году это был крайний приезд сюда, вот, ну, по, скажем так, служебным делам. Ну, вот, а сейчас еще раз. И вот ехал, еду и вспоминаю. Вот мы ехали с Маратом, вот, и он мне рассказывает, а у меня в памяти всплывают и дорога, и села, которые были, и которых сейчас нет. Вот. Ну и, конечно, природа, и добрые отношения людей. Банысангон ма рцыд, зӕгъгӕ, абон Хуссар Ирыстоны адӕм цӕрынц сабыр арвы бын. Йӕ адӕм аразынц сӕ сомбоны цард. Нӕ тыхтӕ та ратдзыстӕм уымӕ, цӕмӕй Ирыстон хызт уа ахӕм цаутӕй. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Абон ма нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Мӕхъиты Зурабӕн, ацы уӕззау бонты нӕ адӕмы фарсмӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ ног истори, хъыгагӕн, баст у трагикон цаутыл, 2008 августы хӕсты бонтыл. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм, Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ уд нывондӕн чи ӕрхаста, уыцы зынгхуыст хъӕбулты. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб дӕр загъта, йӕ хӕсыл кӕй нымайы, цӕмӕй ӕрцыдаид, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр 2008 азы ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ сты стыр трагеди. Хочу поблагодарить за приезд. Он связан, без сомнения, с траурными событиями. К сожалению, новейшая история Южной Осетии сильно связана с многими трагическими такими ситуациями, начиная с 1989 года. Ненависть к нам, она проявилась уже в 2008 году, 8 августа. Но все-таки такой серьезный урон был нанесен в ночь с 7 на 8 августа, когда фактически после того, как Михаил Саакашвили, тогда президент Грузии, объявил, что никаких боевых действий, военных действий не будет, ровно через несколько часов начался массированный обстрел города Цхинвал, столицы Южной Осетии. И, конечно же, продолжение уже войска вошли 8 августа. То есть 8 августа – это дата, которая, к сожалению, навсегда в истории Осетии останется днем трагедии. Я уверен, что вы посетите Южную Осетию и по знаменательным датам, День Республики, признание Республики Южная Осетия Российской Федерации. Здесь прошло все мое детство. Здесь у меня жили дедушка, бабушка, до сих пор живет тетя родная. И, естественно, я сюда приезжаю как к себе домой. Те события, о которых вы говорили, которые происходили еще в конце уже Советского Союза, развала Советского Союза, наша семья это испытала на себе. Потому что мы в то время проживали в Грузии, в Тбилиси и видели, как разваливалось это все, какое давление оказывалось, как мы уезжали и как для нас уже стало родным домом после развала Советского Союза, стала Российская Федерация. На самом деле наша огромная задача – это сделать так, чтобы никто из наших младших поколений, из наших детей не забыл эти трагические события, которые происходили, потому что они должны знать свою историю, они должны сопереживать и делать все для того, чтобы больше такого не повторилось. Спасибо вам большое за теплый прием, Анатолий Ильич, за братский прием. Я себе позволю такие слова. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.